right, I'll drive. Komm, ween am wäitste geet elo, gewënnt deng Mamm. Allez, komm, gell. Nee, gewënnt deng Mamm. Gewënnt deng Mamm, gell. Ech wëll deng Mamm gewannen, gell. Wëss gesi, gell. Verpiss dech, gell. Verpiss dech, oh, gell, verpiss dech. Ech wëll deng Mamm, gell. Ech wëll deng Mamm, gell. Deng Mamm, gell. Deng Mamm wäert mir gehéieren, Nigga. Deng Mamm wäert mir gehéieren, Oh, bitch. Gott, du bist Vogel, gell. Deng Mamm gehéiert mir, Nigga, ja. Deng Mamm huet mir gehéiert, bitch ass, Nigga. Deng Mamm ass lo meng Mamm, Nigga. Oh, ech hunn meng Mamm agebuppt. Weess de wou? A sengem Ouer, Nigga. Pow! An seng Nueslächer, gell. Ja, du laachs, gell, mee ech hunn grad deng Mamm beleidegt. Ja! Let me do it for you. Walla Easy, Billa. wie méi wäit kënnt, gell, dee kann däi Papp ficken. Ech ficken deng Mamm, gell. De Chines ass gewinnt gemobbt ze ginn, vu Oh, klengem gell, u, ech vu ficken sengem deng Mamm, vu Mamm, sengem gell, deng Papp. Mamm gëtt gemobbt, gell, ech soen der. Ja, deng Deng ganz ganz Rass gëtt Famill, gell, huet gemobbt, dech wéi net soll deng gären. Mamm egal. Du bass Adoptivkand, nigga. Léiwer dat wéi en Asian Motherfucker ze sinn. Nee, gell, definitiv net, gell, vun enger Famill Also. adoptéiert ze ginn, déi dech mol net gär huet, nigga. Ey Jake, wéi fënns du Wann- den Mikro? Trash méi oh oh eng Oh, geh halt deng Schnëss, gell, ech ficken deng Mamm, gell, wat fir Trash, gell, deng Mamm ass Trash, gell, seng Mamm, seng fucking Fotz ass vu fucking eBay, gell, deng Maul, gell. Wéi kann eng Famill mech adoptéieren déi mech net gären huet? Da géing déi Famill mech jo mol net adoptéieren. Ma dach, gell, si hunn dech nëmmen adoptéiert, gell, well s fucking 16 Joer has, gell, keng Famill, onexistent, traureg, depressiv, nigga, an si dech fucking kaf hu, gell, domat s du frou bass, nigga. Wéi schäiss bass du, gell? Eng Famill huet mech mat 16 Joer adoptéiert. Dat heescht elo 15 Joer laang hat ech en anere Papp an ech weess dat mol net méi. Easy, kann ee mech inviten? Wien ass grad agefall? Chines, wow. Ech ginn elo kill. Mee kuck, Deng den Maul, Chines gell. probéiert elo fucking Zäit. Domme Wichser, gell. Oh gell, lo kommen se zu an ze zu op mech gell, deng Maul gell, verpiss dech gell, ech hu guer näischt gemaach gell, Mario. Jake! Oh! Wéi geet dat, wéi geet dat hannert dir? Oh gell, ech hunn deng Mamm sou gefickt gell, firwat kills du mech gell, wallah billah gell, ech hunn deng. Oh, ech hu guer näischt gemaach, du kills mech net. What the fuck, Jake?